Demetos mir definió el amor. Las confesiones llegaron una tras otra. Demetos mir también explicó por qué estaba enfadada con su padre. Demetos mir cuyo matrimonio con Ousankok duró solo ocho meses, definió el amor de la siguiente manera: no es necesario conocer a alguien, es un momento maravilloso. Osdemir también explicó por qué no pudo ver a su padre durante mucho tiempo. Tiempo. La famosa actriz de de fue la invitada del programa Empathy presentado por Ahmed Muntas Thailand. Aquí, Osdemir definió el amor con expresiones sorprendentes, atribuyó el amor a la química. No necesitas conocer a alguien, es solo un momento maravilloso de un segundo. No puedes diseñarlo, no puedes describirlo, pero el amor es algo energético y químico. No creo que el amor sea permanente. Soy de los que creen que una vez que experimentamos y expresamos placer, conocemos nuestra verdad y nos convertimos en amor. No creo que el amor pueda durar mucho. El amor me dura muy poco. Osdemir declaró que su primer amor fue una maestra de escuela primaria y dijo: Mi primer amor fue mi maestra. Él era mi maestro de clase. Yo era muy joven. En segundo grado, su atención era muy linda, usaba un traje diferente cada día, era un joven increíble para mí, dijo. Pregunta de Ahmed Muntas, Tailand, ¿recibiste formación actoral mientras estabas en el mercado? Osdemir dijo, obtener una educación es algo importante. La educación es importante para mí, me gustaría poder ir a la escuela. Tailand. ¿Por qué elegiste la secundaria nocturna cuando deberías haber estudiado? Porque tenía que cuidar de mi familia, dijo. Tuve que posponerlo. Pero esto es placentero en algunos aspectos, me ha abierto otro camino. Pero me encantaría ir a la universidad y obtener una maestría, respondió. El famoso actor preguntó: ¿En qué tipo de familia, en qué tipo de casa creciste? Respondió la pregunta. Es así, estoy en una familia donde dos personas diferentes se enamoran, se casan y tienen hijos. Mi madre vivía en Berlín y mi padre vivía en Ismit Tabankl. Se conocieron en vacaciones, se enamoraron y se conocieron. Casado a medida que pasa el día, mi madre se enfrenta a algunos hechos. Ambos viven en Ismit Tabankl. Había historias que quedaron sin terminar. Osdemir ¿Cuánto tiempo ha pasado desde que conociste a tu padre? ¿Cuál fue la razón? Respondió a la pregunta de la siguiente manera: Después de que mis padres se divorciaron, dejé de verme. También había una gran distancia emocional. Estaba con mi madre. Estaba un poco enojado con él por empezar a trabajar lo antes posible. El proceso de divorcio y lo que sucedió después pueden haber creado un profundo resentimiento y desconfianza en Osdemir hacia su padre. Esto puede haber causado desconexión emocional y pérdida de comunicación. El hecho de que Osdemir viviera con su madre puede haber debilitado su vínculo con su padre y haber provocado que se apegara más a su madre. Esto pudo haber causado prejuicios y enojo hacia su padre. Comenzar a trabajar a una edad temprana puede haber creado un sentido de madurez y responsabilidad en Osdemir. Esta situación puede haberle hecho desarrollar una perspectiva más crítica hacia su padre y enfadarse por lo vivido. La indiferencia de su padre, la indiferencia de su padre durante o después del divorcio puede haber causado profundas heridas en Osdemir. Su padre está empezando una nueva vida. El hecho de que su padre haya iniciado una nueva relación o fundado otra familia puede haber despertado sentimientos de celos o rechazo en Osdemir. La falta de apoyo financiero de su padre, la incapacidad de su padre para brindarle apoyo financiero puede haber causado que Osdemir experimentara dificultades financieras y se enojara con su padre. Rasgos de carácter personal. La estructura del carácter de Osdemir puede haberle hecho reaccionar con más sensibilidad y enojo ante los acontecimientos que experimentó. En resumen, puede haber muchas razones subyacentes por las que Osdemir está enojado con su padre. Factores como el trauma emocional del divorcio, el apego a la madre, el hecho de empezar a trabajar a una edad temprana y la indiferencia del padre pueden haber influido en el episodio transmitido del programa en el que Demetos Demir fue el invitado se volvió viral en las redes sociales. A Osdemir le preguntaron qué tan celosa estaba en el programa. Demetos Demir respondió a esta pregunta diciendo, Soy una persona muy celosa, estoy muy celosa cuando no se dedica tiempo a mí. Respondió. Esa respuesta se convirtió en un tema candente. Las palabras de Demetos de Mir soy una persona muy celosa, me pongo muy celoso cuando no me dedican tiempo, son bastante notables y abiertas a diferentes interpretaciones. Algunas posibles interpretaciones de lo que quiere decir con esta afirmación son necesidad de atención, con esta afirmación, Demetos Demir puede haber enfatizado que quiere que toda la atención se dirija a ella cuando está en una relación. Puede esperar que su pareja le dedique todo su tiempo y energía a sí mismo. Esto también puede ser un reflejo de sentimientos de inseguridad o insuficiencia. Personalidad competitiva, de Metos de Mir, puede tener una naturaleza competitiva y puede percibir que su pareja dedica tiempo a otras cosas o personas como una especie de competencia. Esta situación puede crear una necesidad constante de atención dentro de la relación. Sentido de propiedad. Esta expresión puede mostrar que Demetos Demir tiene un sentimiento de propiedad hacia su pareja y quiere verlo completamente como suyo. Esto puede afectar negativamente la dinámica saludable de la relación. Dependencia emocional. Demetos Demir puede estar muy apegada emocionalmente a su pareja y es posible que no pueda soportar la idea de romper con él. Esta situación puede provocar gran ansiedad y celos si su pareja no pasa suficiente tiempo con ellos. El significado de esta expresión puede variar dependiendo de muchos factores, como la estructura general de la personalidad de la persona, las experiencias vividas y la dinámica de las relaciones. Para comprender completamente lo que Demetos Demir quiere decir con esta declaración, es necesario considerar sus otras declaraciones y su historial de relaciones. Esta afirmación es importante porque muestra las diferentes dimensiones de los celos y sus efectos potenciales en las relaciones. Los celos pueden ser un obstáculo importante para el curso saludable de una relación. Por tanto, Puede resultar beneficioso buscar apoyo profesional para afrontar los sentimientos de celos y garantizar una comunicación sana dentro de la relación. Se puede esperar que esta declaración de Demetos de Mir conduzca a debates más profundos sobre los celos y contribuya a que las personas piensen en sus propias relaciones.